Cada campaña, cada proceso es una estrategia que se construye desde el partido. Y bueno, pues en este momento el partido al cual pertenece el expresidente de la República ve que lo necesita para la campaña, pues nosotros respetamos la estrategia. Nosotros tenemos una estrategia de llevar la propuesta a cada ciudadano, muy local, las propuestas legislativas, donde la sociedad sienta y vea que el partido está pensando en cada ciudadano duranguense. Ahí estamos trabajando en los 4 distritos, con Oniel, con Rocío, con Óscar y con Ali. Y bueno, esa campaña permanente vemos que va de menos a más. Ya vamos a 3 semanas de cerrar esta importante campaña que para nosotros no nada más es ganar el PRI, es el rumbo del país. Y bueno, en esta pregunta que me haces, Toño, pues bueno, yo respeto, ya cada ciudadano evaluará el trabajo que hizo en su momento el expresidente de la República y esté bien o mal que ande apoyando. Yo creo que aquí lo que sí me llama la atención es que venga a meter ruido con temas que no se pudieron resolver en su tiempo.